Oke, kita sekarang sedang berada di Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kabupaten Purwakarta. Kantor ini beralamatkan di Jalan Ahmad Yani nomor 133 Kecamatan Cipaisan Kabupaten Purwakarta. Oke, sekarang kita akan melihat hasil tangkapan ular dari Rescue Animal Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kabupaten Purwakarta. Ini adalah hasil tangkapan beberapa hari yang lalu. 2 king cobra sama ular apa ini? Ini juga hasil tangkapan beberapa anak king cobra yang satu kali tangkapan itu sekitar 14 ekor. Gak kebayang kalau ini menggigit kita. Coba ini yang besar nih, yang ditutup, sengaja ditutup. Dan masih ada lagi ini di bawah. Beberapa telah diberikan pada yang menyukai binatang sejenis ular ini. Ini aktivitas Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Purwakarta.